Saluton al ĉiuj. Ni vodia via dio. Kaj hodiaŭ mi estas ĉi tie kun mia edzino. Ni fakte vojaĝas al alia parto de Sidnejo, ĉar ni intencas inspekti nian novan konstruatan domon. Ni ne scias kiel ĝi nun aspektas, sed ni devas esplori ĝin kaj vidi ĉu estas bone, ĉar ni devas pagi por la sekva fazo de konstruado. Do vi komprenas? Do mi estas duonvoje al mia celo kaj jen kiu hazarde aperis. Ja, estas mi. Do. Kajaĉo. Do. Kaj mi vidis tiun kaculon ĉi tie kaj mi diris: "Hej, vi, kaj ĉu vi scias? Li provis ignori min." Do. Oh, mi konas tiun kaculon. Kiel vi? Do ni ĵus eniris la aŭtobuson ĉi tie kaj tuj ekis batalon inter du stranguloj. Ĉi memorigas min pri tiu okazaĵo interrete, kiam virino aliris viron kaj demandis: "Kio estas via nomo?" Kaj li diris: "Oh, kaj li diris kun stultan ŝercon: "Li diris: "Mi estas humongous." Oh, je. Mi ne scias kiel interpreti tion, sed la virino ŝi koleriĝis. Oh, tio estas sekso, maltrakto de la virinoj. Vi vere devas esti zorgema en la moderna mondo, ĉar por ni eble ĝi estas ŝerco, sed por aliaj ili povas profunde ofendiĝi. Estas strange, ĉar mi preskaŭ timas fari ŝercojn kun hazarduloj, ĉar mi ne volas, ke iu diru: "Ah, vi estas iu pedofilo." Ĉio eblas. Do ni ĵus alvenis al Schofield, kie troviĝas nia domo. Fuck nia kon... me, gay! Yes, vi ĉiuj jam scias, ke Kaja havas Tourette-sindromon, so mi kredas, ke tio estas vera fivorto. Li intense faris tion. Mi honestas, mi konfesas. Tio estas Kaja. Oh, fek, mi kredas, ke ni ne povas iri tien, ĉar ĝi estas fermita. Knanjo, ni devas iri tien. What? Tien. What? Unu momenton. Mi revenos poste. Richard, vi grand pugulo! Kio okazis al vi? Fek, mi simple volas filmi mian videoblogon. Vi metis en tiun pugegon. Do, ni nun promenas al nia konstruata domo. Mi kredas, ke ni devas promeni eble 10 minutojn entute. Kaj la tutan tempon, mi devas pasigi kun Kaja. Ĉu vi povas imagi tiun situacion? Estas kvazaŭ vi estas en infero. Fek al mia vivo. Kaj mia edzino, kompreneble, ŝi estas ie tie. Do, Kaja, kion vi pensas pri via hazarda vojaĝo al Schofield? Oh, fek al vi, Richard. Kiel mi iros hejmen? Kiel mi horas? Kiel la fek ni estas? Li tute ne intencas veni kun ni, sed mi simple diris: "Ne, vi venos." Kaj li diris: "No, bone." Do, ni estas... Tie estas via nova domo. Tiu rubujo. Do, jes, ni estas perditaj en Schofield, iu hazardo loko tre for de la centro de Sidnejo. Verŝajne iu tranĉos aŭ ponardos nin ĉi tie, mi ne scias, sed ni vidos. Do, estas amuze, ĉar nia konstruata domo troviĝas en kvartalo, kiu ankaŭ estas konstruata, kaj la stratoj ĉi tie laŭ la mapo ekzistas, sed en la realo tute ne ekzistas. Do, vi feke povas vidi nenion, sed ĉi tio estas nia nova konstruata domo. Ni ne povas eniri, kompreneble. Sed jen ĝi, porke vi povu trovi min kaj ataki min en la mezo de la nokto. Do, ni ĵus vojaĝis 3 horojn por vidi tiun konstruatan domon. Kaj miaj haroj estas fekaj. Yes, ĉiam, dankon pro tio. Mi ĝojas, ke vi estas mia vivo por memorigi min pri mia fekeco. Do, jes, ni pasigis 3 horojn por atingi la domon. Ni restis tie dum eble 2 minutoj. Vidis, jes, ĝi ekzistas. Kaj tiam ni foriris. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donacu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Sarah, Jo, Miguel, Bar, Tommy, Alex, Jake, Rafa, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, JZ Knuckles, Shane, and Greg.